Так, приветтрин, Натум Карина. Билигин декрет кэмигэр араас проекттары, бизнес араас көрүҥүн боруобалаан көрөбүн. Онно төһө үлэлиирий, төһө үлэлээбэтий диэн бэйэм гипотезабын бэрэбиэркэлиибин сөп. Бу балартан биирдэстэрэ Wildberries буолар һэ. Табааҕар көрөгүт буолуо, күннэтэ складтарбыт аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр да кэккэ биричиинэнэн ол тула бэйэм санаабын, онно туох былааннаахпын кэпсиэҕим. Баҕар ким эрэ бу каналы уопсайынан миигин бастакытын көрөрө буолуо. Ол дьоҥҥо анаан кыратык кылгастык кэпсиэм. Мин сыллар быһыытынан Wildberries-ка былырыын тохсунньу ыйтан үөрэнэн, оннуттан үлэлээн саҕалаабытым үһү. Бастаан утаа Маннык туох оҕус этэ били этэ эрдэттэн иһин биир эһиги же курдук хэп иһин биир били кулгааҕын кытыытынан истэр этим бу маннык дьоннор үлэлииллэр үһү дьиэлэриттэн тахсыбакка эрэ ноутбук телефон нөҥүө диэн дии вот аха наар маннык истэ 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 сылдьааччым онон наадыйааччым һуо онтон дьэ маннык саҥа туох эрэ эбии дохуот иһин оҥостуохпун баҕардым. Онно ол темаларын үөрэтэн, интэриэһиргээн саҕалаатым. Уонна Wildberries-ы боруобалыыр эбиппин дии санаатым. Тоҕо диэтэххэ, оччолорго даҕаны маннык Wildberries наар биһиттэн хаччы ыралар, биһиэхэ туохтаана хаалбат, там комиссията үрдээбит диэн оннук же рилстар баар этилэр билиҥҥи же курдук һэ мин бардым ин диэн да. Уонна оннук же Кыралаан маннык мин Валбрис көмөтүнэн олоробун, өссө обучениелаахпын, бу маннык буоллайын диэн эмиэ положительнай ис хоһоонноох рилстар эмиэ баар буолааччылар һэ аны хайда-хайда кимиэхэ эрэ хатаммыт, кимиэхэ эрэ хатамматах. Аны хатаммыт дьоннору көрөөччүм уонна кинилэргэ хатаммыт былааны миэхэ эмиэ хатаныан сөп буоллаҕа дии дии санаатым. Уонна дьэ үчүгэйдик наставник көрдөөн саҕалаатым уонна тобуламмын үөрэнэн саҕалаатым. Онон туох диэххэ балтараа сылда буолан эрдэҕэ дии, ол аата аһаа сылтан оттон балачча ордунна уонна бу кэм устата туох баарый да, тугу туохтанныбыный диэн да вопроска эппиэттиир буоллахха таһаамай сөбүлүүрү астынарым диэн сөбүлүүр квартирабытыгар анаан первоначалка мунньуута буолар һэ. Ол онно улахан аҥаарын барытын бу бу маркетплейс биһиэхэ доп доход быһыытынан буолан биэрдэҕэ дии. Вот ол онтон үөрэбин. Холобура аҥардас бэйэбит по уходу олорбуппут буоллар мин санаабар кыратык иһин биэрсэ ыраатан биэрбит буолуо этэ бу түгэн дии ол иһин от үчүгэйэ диэн ол квартирабытыгар киирэрбитигэр маннык түргэтээн биэрдэҕэ дьэ Вот итинтэн үөрэбин. Уопсайа бу балтараа сыл устата араас табаары боруобалаан көрдүм һэ. Аахпытым ааспыкка сүрбэччэ курдук табаар этэһэп. Манна була олох кыракый маннык да табаардар баар этилэр да габариттарынан улахан даҕаны да табаардар баар этилэр. Онно олортон чэ билигин хаамай биир икки табаар үчүгэйдик чэ үчүгэйдик маннык барар кэлэр дьон акаастыыр. Вот. Онтон билиҥҥи туругу кэпсиир буоллахха да, уопсайынан күннэтэ складтарбыт аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр. Улахан улахан сайлердарга наһаа улахан хоромньу буоларын оттон ону өйдүүбүн сөп. Онтон хата мин бэйэбэр туохха махтанабын били так бу Валберсканаан мин дьэ кредит ылабын ин диэн оннук гымматахпыттан оннук кып-кыраттан хаалаабытым сөп. Аан бастакы да хаччым холобура бастакы закуп диэн буолар буоллаҕа дии. 8 тыһыынча этэ. 8 тыһыынчаны хайаабытым ыыппытым, онно онтон дьэ маннык саҕыллан, эбиллэн, маннык органический бэйэтэ улааппыта эһэ. Ол иһин хата наһаа махтанабын били үскөтүн оннук буолан хаалбыт түгэнигэр аны онно иэс төлүү сылдьыахпын наада буолар булаа дии. Вот, ол иһин итинник. А то мин билигин маннык тиһаныыбын. Туох диэххэ сөбүй? Билигин буллаҕына по идее мин үчүгэй баа былааннаах этим. Чэ мин балтараа сыл курдук маннык үлэлээтим. Бу табаары кытта аны өссө маннык хайыыр эбиппин, өссө улахан нишаҕа көһөр эбиппин диэн да улахан диэн улаата били декларациялаах уже били киһи мээнэ да ылла да киирбэт элбэх вложениелаах табаарга киирэр эбиппин диэн санаммытым сөп уонна уже онно анаан кэккэ хамсаныылары оҥорбутум. Эрээри онтукабын чэ кыратык үс ыйга хаалларыахха диэн буолбута эһэ. Үс ый буолан баран хаалыахпыт диэн буолбута эһэ. Вот онно ол время буолан хаалла. Оттон ол иһин оттон мин билиҥҥи былааным диэн то ол санаабыт олох туохпун ол брэммин да холобура ол декларациялаах табаарбар уже билин киирбэппин. Хаамай сүрүн сыалым диэн билигин то ол билиҥҥи партиябын да аҥаара, конечно, умайбыта. Ону атыылыахпын наада, били минуска барбаккына, хотя бы кини бэйэтин мин укпут хаччым төттөрү кэлиэхтээх диэн да, оннук сыаллаахпын. Уонна салгыттан көрөн иһиэхпит мин санаабар, оттон уонна олох уопсайдык ылан көрдөххө, манна таккуйдуун билигин оттон инник кыһалҕа баар. Онтон кэнники иһин биир дьон эмискэ били бу Вайлдберриһынан туттан бүтэн хаалбат буолаа дии. Һин биир кини үөрэммитэ, маннык киирдим, начаас маннык чэпчэки сыанаҕа, элбэх быыбарга талан ылара быдан киниэхэ табыгастаах уонна удобнай буолар буолаа дии. Һин биир ол кини баҕа санаата ол оннук потребнаһа һин биир сүтэн хаалбат. Сөп. Ол иһин дьон били спроһа баарын тухары мин санаабар бу да бу да маркетплейс буолбатар атын да маркетплейс һин биир үлэлии туруоҕа сөп. Ол иһин олох мин салгыы бу маркетплейстарга түллээбэппин иҥин диэн тугу даҕаны эппэппин мин. Һин биир салгыы үлэлиир санаалаахпын, сыаллаахпын. Просто пока ол били запускпун кыратык өссө үс ыйга саҕарпыт буоллахпына өссө салгыы алта ыйга эбэтэр баҕар 12 ыйга көһөрөн биэриэҕим сөп тоҕо иһин биир харандааны барбат вот өссө буллаҕына хаамай иһэ үсүһэ маннык дии саныыбын үчүгэй баай маннык Бу маннык маркетплейска үлэлээһин миэхэ үчүгэй баай навык, үчүгэй баай үөрүйэҕи биэрдэ сөп. Мин былаана уже билигин үчүгэй табыгастаах табаары булан ылыахпын сөп. Миэхэ сөп түбэһэр поставщигы булан ылыахпын сөп ол уончаттан да. Уже кэпсэтэбин хатаан. Холур аан бастаан киирэрим хаҕана мин хатаан ол Китайы кытта хатаан кэпсэппэт этим, хатаан түһэрсибэт этим. Онтон билигин ону хатыыбын. Онтон наһаа астынабын. Онтон өссө туохтаахпытый? Били хайдах кини кэлэрэ да, транспортировка чааһа, араас каргалар баар буоллар, араас вообще арааһынайдаан киһи токуйдуон сөп һэ. Ол иһин эн холобура бэйэҕэр барыстаах оҕус варианы көрдүүр ньыман хүтэн хаалбат буолаа дии. Ол иһин ити иһин наһаа махтанабын. Холобура бу маннык навыктаах буоллахпына, бу маннык үөрүйэхтээх буоллахпына, мин Просто площадкам эрэ уларыйан биэриэн сөп буоллаа дии. Аҥардас Wildberries эрэ баар буолбатах буоллаа дии бу дойду үрдүнэн. Араас площадкалар бааллар бастатан туран. Өссө иккиһинэн бу биир эрэ дойду баар буолбатах буоллаҕа дии. Араас дойду баар дии. Вот аан дойду аһаҕас буоллаҕа дии. Вот ол иһин вообще наһаа үчүгэй олох туохха даҕаны тэҥнэммэт опыт ылан олоробун диэтэхпинэ сыыспаппын. Вот ол иһин били площадка уларыйар, онтон эн навыгын хаалан хаалар. А, а то бастаан, конечно, истэн баран да, та, а, бастаан, конечно, ол аан бастакы да күн истэн бараммын маннык бэйэбин кэтээн көрдүм, тугу чувствуйдуурбун һэ. Долгуйар эбиппин дуу, паникалыыр эбиппин дуу, тревожкалыыр эбиппин дуу диэн да, ону Хата маннык үчүгэй баа спокойнайбын һэ ону улаана өйдөөн көрдүм тоҕо нигиин диэн токуйдаатым онтукам баара били мин туохха олоҕурар эбиппин били аҥардас холобура бу эрэ бырайыагынан да бу эрэ площадканан олорорум эбитэ буоллар кырдьык наһаа ыарыылаах буолуо этэ һэ онтон өскөтүн бу один из буоллаҕына да речь чэпчэки оҕустук уже аһарынар эбиккин аны өйдөөн көрдүм уонна тоҕусайынан маннык бэйэм санааларбын үллэстэн иһиэҕим, таһааран иһиэҕим. Эппитим курдук, миэхэ бу биир эрэ площадка буолбакка, араас площадкалары кытта үлэлэһэбин сөп, ону эмиэ кэпсиэҕим. Онон, онон даже колокольчик туруоруоххутун сөп.